sponsori di Canada. Nii, Antsiga kohtusin siis esimest korda peaaegu 6 aastat tagasi nüüd. Läksin Piritale trenni, läksin boksi esimest korda. Mäletan, et istus seal diivani peal ja vaatas mind sellise natuke imestunud näoga, et kes see nüüd siia ilmus. Ja esmamulje oli temast väga hea, et mul oli varem ka, olin trennis käinud korvpallis ja olid väga äkilised treenerid, aga Ats on kohe oli näha, et on väga, väga rahulik ja taktitundeline ja ei pane sulle mingeid pingeid peale. Samuti trenni osas, mis on nagu läbi selle 6 aasta olnud, et ta laseb sul endal väga palju mõelda ja võtab su arvamust alati kuulda. Ükskõik kui noor sa ka ei ole, kas või kui ma olin 14 või 15. Praegu mõtlen küll, et väga noor ja loll võib-olla, aga ikka vist. Ma mäletan, kuidas ta alati kuulas arvamuse ära ja võttis seda arvesse ja arvestas. Atsi treening metoodika ei põhine ka ainult mingil koolitarkusel või sellistel teoreetilistel teadmistel, vaid Atsil on tohutult kogemusi rattasõidu vallas ja minu puhul just trekisõidus ja trekisprindis ja ta on nagu oma kogemuste pealt juba ma võiks öelda, et parim nõuandja ja parim kellelt üldse nõu küsida. Jah, Atsiga saab ka väga palju nalja selles suhtes, et ta vanus nagu juba on ja vaat tõesti nagu vanaisa mul, aga tegelikult hing on väga noor ja on noorte eluga väga kursis ja teab, mida noored vabal ajal teevad ja mida neile meeldib teha ning selles osas on väga lahe. Ja ta ei ole ainult ideaalne treener selles osas, et ta oskab väga hästi trenni teha ja ei pinguta üle, aga ka selles osas, et ta on ka nagu psühholoogi eest, võiks kohe öelda, et tal on kohe selline anne olemas, et kuulab sind ära, oskab nõu anda, mõistab sind. Ja see on nagu väga haruldane. Atsis siis veel nii palju, et ka mis näitab ka tema hoolivust on just, et kui näiteks helistad talle, noh, talle helistatakse esiteks väga palju, et alati kui helistad talle, see esimene kord võid kindel olla, et annab kindlis tooni ja ta juba räägib kellegiga. Aga kui temaga jutu peale saad, siis isegi on mingi asi vaja rääkida, mis võtab 30 sekundit ja siis lõpetad kõne ära, vaatad 30 minutit. Oi, et selles osas nagu alati jutt läheb kuhugi ja teda väga huvitab kõik, mis sinu elus on. Selles osas on väga hea. Kokkuvõtteks siis võib ka öelda, et trenni tegemine on isegi üks päris väike osa kogu selle terviku juures, et kogu see koostöö on Atsiga alati väga meeldiv ja eriti minu puhul just viimasel ajal, et olen temaga veel eriti palju kokku puutunud ja väga palju suhelnud, et ta on mulle väga palju toeks olnud mitmes asjas, et kõik see tervik teebki temast kõige parema treeneri. Minu jaoks on Ats parim treener, kuna ta on alati abivalmis. Aitab igal ajahetkel, kas siis raskel või kergel. Ja on väga rahulik. See kindlasti enne starti aitab ka sul endal rahulikuks jääda. Ots on mind lühikest aega treeninud, kuid ta on mulle jätnud väga toreda ja sõbraliku inimese mulje. Ta
ta paneb alati pisikesi asju tähele ja ta on minu arust väga tore treener. Ma isiklikult olen natsi väga vähe, aga selle lühikese aja jooksul olen nii mõndagi tema kohta tundma õppinud, et ta on väga hoolitsev ja hästi vastu tulevik oma õpilaste suhtes. Aitäh sulle! Ka mina tulen tegelikult natsi üsna lühikest aega, et kui me tuttavaks saime, mis tegelikult umbes juba ma mäletaks, oli 2012 sügis või 2013 kevad, aga igatahes noh, võib öelda, et niimoodi stabiilselt Atsi juures trenni teinud olen ma eelmise aasta kevadest umbes mai kuus ma pakun nii et circa aasta aega ja minu arust treeneri puhul on kaks hästi olulist omadust. Esimene omadus on see, et treener on suutma säilitada rahu kõik mis olukorras. Ja Ats kindlasti seda suudab säilitada. Et noh, kindlasti see, et kuna ta juba kes väärikas eas ja selle väärika ea taga on väga palju aastaid treenerina ja kui sa oled hästi kaua ajal treener olnud, siis sa oled alatamatult väga palju igast erinevad olukordi oma elus pidanud läbi kogema. Ja kui sa oled need läbi kogenud, siis ega midagi uut sealt nagu olukord korduvad, eks ole. Midagi uut sealt ja selle mõttes ei tule ja ma arvan, et see teeb millest otsist väga treeneri. Ja teine asi on see, et ta on äärmiselt jutukas. Et kui ma Atsile helistan, siis ma tean, et ma palun omale veidi aega. Sellepärast, et alla 10 minutilist telefoni kõnet Atsiga teha, no see on äärmiselt keeruline, et see on juba kunst, aga paar korda mul on isegi õnnestunud. Ja no rääkimata siis nendest paaritunnistest vestustest Pirital trekil treenerite toas, kus tundub, et ega see jutte ei saa vist kunagi otsa. Et see armastus rattaspordi vastu on tal igal juhul suur ja ka armastus enda õpilaste vastu on väga suur, ma usun. Ega siis midagi, palju õnne Ats ja pane siis sama vingelt edasi. Et loodame, et sa veel pensionile nii või minna ei taha. Aado on väga hea treener sellepärast, et ta saab aru, et inimesed teevad vigu. Ats on abivalmis ja mõistab teisi inimesi. Ats on hea treener, sellepärast, et alati kui talle helistan, mul on hea taga suhelda ja ta annab ka mulle head nõu. See mulle väga meeldib teores. Aado Hein on treener, kellega ma olen kokku puutunud läbi oma terve jalgratturi karjääri. Ta on olnud mulle kaudselt õpetaja eest. Ta ei ole olnud kunagi minu isiklik treener, aga olen temaga kokku puutudes ja teda jälgides saanud väga palju tarkust, mida ma olen ise kasutanud oma treeningutes elus. Ats on väga selline mõistev inimene, kes võtab asju rahulikult ja ma ei ole näinud seda kunagi kellegi peal karjumas. Vaatamata sellele, isegi kui keegi on ikka tõsise omaga hakkama saanud, on ta alati lahendanud need vaikselt. Ats on üks Eesti parimaid treenereid, see on kindel. Ja ma olen ka väga õnnelik, et vaatamata sellele, et ta ei ole treener. Olen ma saanud nii palju kogemusi ja infot ja see, et ta ei ole kunagi eemale lükanud, kui ma olen ka abi vajanud. Kindlasti väga väed fisik Eesti rattaspordis, kes on seda edasi viinud ja aitab hoida. Ma arvan, et Ats on hea treener, sest ta tunneb alati õpilaste vastu huvi ja kui seda midagi küsid, siis saad tõelda alati kui vastused. Ats on parim treener, sest ta teab, milleks me kõik võimelised oleme. Ta väärtustab meie heaolu alati, kuid väga sageli ta ei pööra enda heaolule piisavalt tähelepanu. Alustaksin sellega, et häid asju raske kirjeldada, miks see asi oleks Ats. Minu arust on Ats üldiselt väga rahulik isiksus. Võrreldes eelnevalt treeneritega, ta kuulab ja ta huvitab sinust kui isiklust.
ta ei huvita ainult see, mida sa spordis teed, et teda huvitab ka, mida sa koolis teed, näiteks siis on vabal ajal. Et ta on psiholoog, kes on. Ja mulle meeldib asja üles ka see, et ta on autoriteetne ilma, et ta peaks häält tõstma. Et kõik kuulevad teda ja ta on rahulik. Ka see, et kui sa küsitad midagi, siis ta ei pruugi selle kohe vastata. Et ta mõtleb selle üle. Ja vastab mõttega. Ja see mõte on hea. Aga üks asi on selline rahulikas juures, mis mulle ei meeldi. Ja noh, tegelikult ei meeldi, et lihtsalt nagu harjumatu. See, et ma helistan näiteks asjale. Ja küsin midagi. Ma alati kardan. Kardan, et kas hästi ikka kuulis mu küsimus. Sest peale küsimust on alati mingi minuti ja kaks vaikust. See on piilik vaikus, ma lihtsalt kardan, et kas ma peaks endast kordama või mitte. Aga oleks ei peadatud. Ja me arvast näiteks pari treenerid, üldse tänast paringut on nagu raske leida. Aitsi on parim treener sellepärast, et ta annab alati parimat nõu. Ta on hea, sõbralik, lahke, abivalmis ja rahulik. Ning temaga on hea asja arutada. Tere! Peaks rääkima Aitsist, et kes on Aits? Kui ma tulin treenis, siis Aits oli nagu tavaline treener, et nagu kõik tavalis treenerid esimese pilguga välja näevad tavaline inimene. Ja midagi erilist ei olnud, aga siis kui hakkasin rohkem treenis käima, siis midagi oli ikka erilist. Et ma ei osanud väga hästi eesti keelt ja siis ta nagu rääkis minuga kogu aeg vene keeles algus ja siis üritis õpetada eesti keelselt sõna natukene rohkem, et ma saaks teistega läbi ja saada kõrgetud läbi saada ja põhimõtteliselt jah, ta nagu kogu aeg toetas ja siia maani toetab igat pidi, et kes on Aits? Aits on nagu Aits, ta on omaette inimene, juba väga tähtis inimene minu elus. Tuju oleneb väga palju nagu asjades, mis tema ümber toimuvad. Kui on mingi pingeline võistlus või midagi üks, ta on nagu natukene kurja, aga natukene. Aga muidu ta on väga sõbralik, abivalmis, saab kõikidega väga hästi läbi. Et kui on vaja mingi abi, siis ta kohe võib tulla appi. Et kui on vaja kuhugi ratas ära viia või midagi kellegil kuum läks kuskil, siis ta kohe tuleb järgi. Et jah, siuke ta ots on ja siukseks ma loodan, et ta jääb. Nagu ta on kõigile teiste nii heaks treeneriks olnud, ma loodan. Ja nagu ma olen kogu aeg vestlust alustanud, tere treener Maa Kirill ja palju õnne. Ma tean Aitsid väga vähe aega, aga ma mõtlen, et ta on kõige parem treener, sellepärast, et ta teeb väga head naljad ja ta on väga sõbralik ja käitub väga hästi teistega. Aits on olnud 4 aastat minu treener. Aits on sellepärast hea, et ta on sõbralik ja abivalmis ja tore. Aits on parem kui minu eelmine jalkatreener. Minu eelmine jalkatreener oli närvihaige, Aits ei ole närvihaige. Aga jah, et ma loodan, et sa nii pea pensionile veel ei lähe ja hoia ikka kõva ja pea vastu. Ja ole alati meile toeks.